Atu hi federal hi political party zong nih aupi si, hriamtlai zong nih kan aupi, acozah, ngakchia upa tiang in mu federal kan aupi. Atu kan dirhmun in hin a federal hi kan i nai cang maw? Ka ti ko si lo. Hriamtlai le cozah karlak ca pehtlai pengmi si ko ngai. Political acozah lei kap in political party NLD zong si ah Jangkhaini lei si zong ah tlangcung party zong si zong ah federal hi anmah hluttaw chungin kan tuah khawh ko lai ti phunghram remh tiang hmanh ni tim cuahmah cu mu. I mah federal taktak hi hriamtlai pawl tel loin hluttaw nih hin tuah aa tim pengmi hi a si kho taktakmi dirhmun si te hnga maw? Zeitindah ziaticun mah federal nih hin thonghni pakul ah mi sui naa cang ti lai tiah kan ruah. Hi a si kho taktak hnga ding dirhmun a si maw si lo timi kha mu nangmah lei na tuaktan ning. Hluttaw chung i vei an i ceih ning le a kal ning atu i kum thong hnih le kum riat phunghram remnak an tuahmi khi thukpi in ka zoh bal lem lo. Hei chim ahcun mu ziate cun vei a si kho lei zong ka khi ka ruat lem lo i vei balte khi kan cozah nih hin kum thong hnih kum riat phunghram remh hi an priority pakhat ah a ngan bik national priority pakhat an rak chiahmi si. A um mi kum dih lei ah khin an vun thok tikah khin te cu bantuk biadeng a lomi zong khi lo chim duhmi cu khi stunt an tuahmi khi a lo pah. Asinain cu zong cu a si theng lo men ko lai ka cu mi ruahnak hei purh dah sawh bia khi si mu. A fiangmi cu a si khawh lai lo caah khin kanmah i extra parliamentary process kan timi peace process i kan rak ruahmi cu rak si ko i a bikin a leng lei mi nih mu i cun atu bantuk a khin remh khawh va si lo ngai an remh khawh ko cu tiah NLD nih 168 hrawng parliament pahnih an tlaih pini zong an tlaih cun Min Aung Hlaing nih 25 absolute power ka ti power center pahnih lawng Kawlram ah NLD le ralkap cu pahnih cu tu kan chim bantuk very top down institution an si. A lu a simi Aung San Suu Kyi le Min Aung Hlaing nih pei na anang i amah pahnih i hmu thiam na si lo 1 2 3 an rem kho dih mi si ko. E asinain cu ti cun rak si lo wan chiat ah a si lo ni a si kho lai lo maw ti cun a si kho lo mi ah cun ka ruat lo mi hi kan tuah ko le natin kan duh ning bantuk cun a biapi bik in nan theih bantuk in atu security issue te hna cun a dangdang boundary te hna khi a sensitive mi le a harmi khi a tam ngai ko. Asinain vei a fawimi tete hin i thok seh an ti. Atu i kum thong hnih le kum 20 pin ah zeitindah vei hi peace process hi muisam va ngei seh timi zong khi hriamtlai pawl nih an tuakmi khi an ka chim ve mi um. A biapi bik in cun pine a kong belu lo le institution kha build up tuah bantuk khi si. Chim duhmi cu kan thlen khawh rih lo zongah zeitindah pine ah tha um kho ding in kan tuah lai timi kha a phunphun in um kho. Legislative power zong kha zeiti maw in zei kan ti lai, a har lo lem lo mi mu. Cun thlen lo zong khin tuah kho mi um cu. Cebik Thawng nih a ṭialmi ka uar ngaimi cu a chekhat upadi thlen hau bak loin federal a foundation chiah khawhnak palei khat a ti a ṭial cu a si bak mi si kha kha kan tuah hau. A tawinak chim ahcun a donghnak i political will te lengmang hi si ko mu. Political will hi kan ka nih chim bantuk hin kan thinlung tak a um maw, silo ah vai hi power hi kan thlah duh taktak hnga maw, kan cheu duh taktak hna hnga maw tlangcung mi hi kan thei kho bak lo. I atu ning bal te in atu i kan hnulei U Kyaw Win sai se U Kyaw Win nih federal hi a kong the nan phaw zuk lo si cu tlangcung mi hi confederation pungsan an kal dih te lai a timi kha kei cu ka ve ngai. Hi in cun Kawl Kawl uktu dirhmun a ummi Kawl zong nih khin tabo than ci bak khau. Tlangcung mi zong nih khan zei kan ti lai, biatak tein tui kan chim bantukin an tuah lomi kha va blame rih hlah usih law kanmah nih kan chungah tah kan tuah rih lomi zei dah um timi zong kha vun tuak ve hna usih law thil si kho lo cu ka ruat lo. Sen thil fawi cu si lo eh. Thil fawi zong si lo, a rangpi nga dingmi zong si lo. Nizan nai ah Philippine ram i Mindanao kan timi hna hi mu mah i Bangsa Moro pawl khi do an thleng kum 40 kum 18 negotiation an tuah. Kum 18 negotiation an tuah hnu ah atu i Bangsa Moro organic law timi an tuah i mah cu organic law ning an i uk. Tabo cu Philippine ram chungah pine pakhat an ser i amah tein kupai ocho i full autonomy a ngeimi an tuah ko. Kum 18 negotiation an tuah. President panga i ka chim duhmi cu anmah can tiang tiang kha kan rau ve lai kan tinak si lo nain, sorry, a si kho lo tiah ruahmi kha an si kho ko, si kho ko.